Ajugaasut avammut suaarutigineqaannaqaat. Ole Reimeri aliorpia. Ajugaasullu nunaqarfimmeersut nuannattunnguupput. Tassami inuit amerlanerusut eqqaavimmik atuisalernissaat anguniarlugu suliniuteqarsimanertik ajugaassutigaat. Ajugaasut kingusinnerusukkut uterfigeqqissavagut, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli Parisimi pisunut saaqqaalaariarta. Inuit 129 inuunerannik naleqartumik Parisimi aassunneqisumik saassussisoqareersorlu illoqarfissuarmi pissutsit maanna allanngorluinnarsimapput. Peqqarniisaarniat Islamisk Statimeersut tallimanngormat saassussereersullu nunap præsidentia François Hollande avammut nalunaarpoq sukannersumik naalakkersuineq aallartinneqartoq. Tamannalu qanoq paasisariaqarnersoq takulaariartigu. Katersugaasiviit, isiginnaartitsisarfiit, filmertarfiit, naluttarfiit allallu inuit katerittarfii inoqasaarput. Præsidentimmi peqqusineratigut matoqqatinneqarallarput. Taarsiullugu sakkutuut aallaasisartut sumi tamaani takussaalersimapput. Asanninnerup illoqarfia Paris ilisarsaanngajavippoq. Sakkutuut takussaanerulerfiisa ilagaat mittarfik manna Parisimiittoq. Killeqarfiimmi sakkortuumik aamma nakkutigineqalersimapput. Sukannersumik naalakkersuilernissaq, tassa inatsit atuuttut malikkunnaarlugit sukaterigallarneq, atuutilersinneqartoq tallimanngormat saassusseqareersorlu François Hollande ingerlaannarluni nalunaaruteqarpoq. Nous avons, sur ma décision, mobilisé toutes les forces possibles. Nukiit tamarmik peqqarniisaarniat akiorneqarnissaannik ikiuussinnaasut aallartippagut. Taamaalilluni saassussiffiusinnaasuni sillimaniarneq qulakkiissavarput. Sakkutuullu piumaffigaakka Parisimi takussaanerulissasut saassussisoqannginnissaa qulakkeerumallugu. Sur l'agglomération parisienne, pour être sûr qu'aucune attaque ne puisse de nouveau avoir lieu. Sukannersumik naalakkersuilerneq qallunaatut undtagelsestilstand sisamanngornerup tungaanut atuutsinneqarallarpoq. Hollandilli qaammatinnik pingasunik sivitsuinissamik franskit Inatsisartuinut aqagu pingasunngorpat piumasaqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Inuit katerittarfiisa arlallit matoqqanerata saniatigut oqartussat aneqqusiunnaarnermik piumasaqarsinnaapput. Angerlarsimaffiillu unnuaagaluarpat ulluugaluarpalluunniit oqartussaniit misissorneqarsinnaapput. Sakkutuut 1500 saniatigut politiit qanoq amerlatiginerinik nalunaarutigineqanngitsut aqqusinermi aallaasatik immereerlugit nakkutilliipput. Aallaaseqarnissamut akuersissuteqaraluartut aamma arsaarneqarsinnaapput. Inuillu eqqissiviilliortitsisutut sillimaniarnikkullu innarliisinnaasut tigummineqarallarsinnaapput. Tamatuma saniatigut akerliussutsimik takutitsineq inerteqqutaagallarpoq. Tamakkulu arlaannaalluunniit unioqqutinneqaraluarpat pineqartumut sakkortuumik kinguneqassaaq. Unioqqutitsisormi 28.000 koruunit missaannik akiligassinneqanngikkuni qaammatit marluk tungaanut parnaarussaaqqanermik pillerneqarsinnaavoq. Peqqarniisaarniat pillugit nutaarsiassat imaaginnavipput. Paasisat kingulliit naapertorlugit Tysklandimi Hannoverimi isikkamik arsaalluni tyskit hollandermiullu unnuk manna unammininngitsiarneranni arsaattarfissuarmi isiginnaariat eqqissisimallutik aniassasut kalerrinneqarput. Arsaattarfimmi qaartartoqarneranik siorasaarisoqareersorlu. Hannoverimi innuttaasut angerlarsimaannarnissaat politiinit kaammattuutigineqarpoq sillimaniarnerlu sakkortusineqarluni. Sumiiffinnilu assigiinngitsuni qimagussuisoqarlunilu matoorisoqartoq Tysklandimi tusagassiorfiit ilisimatitsipput. Nunatsinnut uteqqeriarutta. Kangerlussuarmi ippassaq innuttaasunik ataatsimiititsinermi soqutiginnittoqarluarpoq. Kangerlussuarmi mittarfik pillugu Qeqqata Kommunia innuttaasunik ataatsimiititsimmat Kangerlussuarmi innuttaasunit 500-usunit 100-ungajaat ornigupput. Qeqqata Kommuniata, Air Greenland mittarfeqarfiit aamma Arctic DTU peqatigalugit Nunatsinni timmisartuussisarneq aamma Kangerlussuaq pillugu Inatsisartut sanaartornermut ataatsimiititaliaat paasissutissiissuteqarfigaat. Qeqqata Kommuniani borgmesterip ilaatigut oqaatigaa Air Icelandip aasamut Kangerlussuarmi timmisartuussisalernissaa pilersaarutaasoq. Aamma Kangerlussuup Sisimiullu akornanni ATV-nut aqqutissaq umiarsualiveqalernissamullu pilersaarut neriunaateqartut. Neriutigissavarput Naalakkersuisunut anngunneqarumaartoq Kangerlussuup siunissaa isumaat qulakkeerlugu taamatut atuinnarnissaa innuttaasut suliffissaqartitsineq taavalu ullumikkut Kalaallit Nunatsinni suliffissaaleqineq angereertigisoq iluaqutissartaqarami aamma suliffiit maaniittut ataavartumik ingerlaannarnissaanut. Nunatsinni aningaasarsiorneq ukiuni pingasuni kingullerni appariartortoq, siornalu aatsaat taama appariartigisimasoq, nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup ilisimatitsissutigaa. Naatsorsuinerit kingulliit takutippaat siorna akit qaffakkiartornerat ilanngaatigereerlugu tunisassiornerup nalinga 1,6 procentinik appariarsimasoq. Aningaasarsiornerup annikilleriarsimaneranut sanaartornerup iluani tunisassiornerup kinguariarsimanera peqqutaavoq. Ukioq mannali kisitsisit pitsaanerunissaannut neriuutissaqarpoq. Nuummimi sanaartortoqarnerulernera taamatullu nuna tamakkerlugu siornarnit suliffissaaleqisoqannginnerunera neriuutissaqartitsisut Naatsorsueqqissaartarfik allappoq. Sorlammut aningaasaliissutit ikilisinneqarsimanngitsut, sorlaalli suliaasa ilaat suliniaqatigiiffiup isumagisinnaanngimmagit peerneqartariaqarsimasut, ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen Partii Naleqqameersup Anton Frederiksenip apeqquteqarneranut akissuteqarluni taamaallappoq. Sorlammut tapiissutaasartut allanngunngillat, suliniaqatigiiffiulli tipsimit lottomillu pulje B-mik taaneqartartumit aningaasaliissutinit pisinnaatitaanani atuisimanerata kingorna aqutsineq naalakkersuisoqarfimmit ingerlanneqalersimammat suliniaqatigiiffiup aningaasat pissarsiarisartakkani annaasimavai. Nivi Olsenip akissummini ilanngullugu erseqqissaatigaa sorlaap pisinnaatitaanani iliorsimanera politiinut nalunaarutigineqarsimasoq. Sorlammi siulittaasoq Paninnguaq Kruse sakkortuumik ilinniartitaanermut naalakkersuisumut Nivi Olsenimut qisuariaateqarpoq isornartorsiuilluni. Nikassaaneq avammullu nivinngaasseqattaarneq unitseqqullugu aammalu naalakkersuisoq sorlammut utoqqatsertariaqartoq siulittaasup piumasaraa. Mittarfinnut uteqqeriarutta 2019-imit 20-miluunniit Qaqortumi mittarfiliassaq sanaartorneqalissasoq Naalakkersuisut siunniussaqarput. Qaqortumili mittarfiliassap sanaartorneqarnissaa ukiorpaalunni kinguarsarneqareermat massakkut neriorsuilussiinnartoqassanngitsoq neriuutigineqarpoq. Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni siulittaasup Qaqortumi mittarfiliassap kinguarsarneqarluarnera qatsuppaa. Tassa siornatugulli kinguartitsilaaqattaarnikuupput. Taama kinguartitsilaarneq taanna maannakkut takusinnaavarput ukiorpaarujussuarni kinguartitsilaarnerujussuuvoq. Ukiorpaalunngorpummi mittarfiliassap sananeqarnissaata kinguarsarneqarnera. Qangali inuusuttuaranngorpugut eqqartorneqartut, maannakkut kiisa imatut inissippugut suli eqqartorneqarput. Aamma isumaqarpunga maannakkut inissinneqartariaqalerpoq piaartumik. Kingumut utersaalaariarta ukiut sisamat matuma siorna 2011-imi oktobarip arfernganni Qaqortormiut 500 sinneqartut mittarfittaarusullutik akerliussutsimik takutitsipput. Taamanikkut Kommune Kujallermi borgmesteriusup Simon Simonsenip qaqugu mittarfiliortoqarnissaa aamma akiuminaatippaa. Tassa taanna akiuminaatukuluuvoq, tassa ilisimaneqartutut maannamut finanslov tullissaanut 5 millioner aningaasaliissutiginiarneqarput, taakkulu misissueqqissaarnermut tassa atorneqartussaassapput. Taamani ukiut sisamat matuma siorna ukioq manna mittarfiliorneq ingerlalluarisimassasoq eqqoriarneqaraluarpoq. Eqqoriaruminaatikkaluarlugu kisianni immaqa ukiut pingasut sisamat allaat tallimat tikillugit suli mittarfiliortoqalernissaanut maani ingerlateqarnissaa takorloorsinnaavara. Aamma taamaalilluta mittarfiit sananeqarnissaannut naatsorsuutigisinnaasagatsigu soorunami ukiuni pingasuni sisamani. Allat immaqa tallimanik sivisissaqarsinnaasut. Mittarfiliortoqarniarneralu kinguarsarneqartuaraluartoq suli isumalluartoqarpoq. Soorunami isumalluarusuppunga, aamma isumalluartuaannassuugut, kisianni kinguartilaarnera taanna siuartilaarninngorpoq, suli isumalluarnerussuugut. Mittarfiliariniakkammi tungaanut aqqusarniaq aamma ingerlalluaraluarpoq. Aqqusarniarsinnaanngillat, timitaqanngitsumik, timitalertariaqarpaat ilanngullugu, taanna aqqusineq apuukkiartorpoq, apuuppat timmisartoqarfissat aallartittariaqaraluarpaat. Qaqortumi mittarfiliortoqassappat tamanna nunanit allanit aningaasaliissussarsiornikkut imaluunniit aningaasanik atorniarnikkut aningaasalersorneqassasoq Naalakkersuisut eqqarsaatersuuteqarput. Nunat aningaasaqarnikkut pissaanilissuit 20 Tyrkiami ataatsimiinnerminni ataatsimoorussamik kaammattuutigaat nunat tamarmik nunasiaataanermut qimaasarnermullu tunngatillugu qisuariaateqassasut. Politikkikkullu siuttut tamakkerlutik peqqarniisaarniarnerit akiorniarnissaannut aalajangiusimassasut. G20 tassaapput nunarsuarmi aningaasaqarnikkut patajaatsumik ingerlatsinissamut suleqataasut. Nunat peqataasut peqqarniisaarniarnermut akiuiniarnermi pisussaaffeqalerput, tamannalu Tyrkiami præsidentip naqissuserpaa. Terör olaylarıyla mülteciler arasında ilişki kurulmasını Nunasiniartarneq peqqarniisaarniartarnerlu ajornartorsiutaasartut pillugit suleqatigiittariaqarpugut. Peqqarniisaarniartarneq nunasiniartarnermut taputartuunneqassanngilaq. Pisariaqavippoq inunnik ajornartorsiortuni ikiuissatilluta ersoqatigeqqissaarnissarput. Birbirine asla karıştırmamak gerekir. Ataatsimeersuarnermi aqutsisup Tyrkiami præsidentip Erdoganip oqaatigaa peqqarniisaarniartut amerliartortillugit nunat tamalaat akornanni eqqisseqatigiinnissamut Syriap præsidentia al-Assad ajoqutaalluinnartoq. Syriamilu siunissaqanngitsoq. Ataatsimeersuarnermittaaq isumaqatigiissutigineqarpoq nunat peqqarniisaarnianut tapersiisut aningaasaqarnikkut mattunneqassasut. Nunallu pissaanilissuit paasissutissanik killeqarfinnillu nakkutilliineq silaannakkullu sillimaniarnermi qanimut suleqatigiittussanngorput. Syriamili sakkutuuliinissaq eqqartorneqanngilaq. Taavalu qulequtarisatsinnut saaginnariarta. Uku ajugaasut kiisami suaarutigineqarmata nuannattunnguaqarpoq. Inuit amerlanerusut eqqaavimmik atuisalernissaat anguniarlugu unammisitsisoqaqqammerpoq. Ajugaasullu eqqagassat pinngortitamut igiinnarneqartarnerat akiorniarlugu nunaqarfimminni suliaqarsimapput. Nuna tamakkerlugu Facebookikkut unammisitsipput. Qujanaq kampagne. Ajugaasullu tassalu Kitsissuarsunni atuartut ilinniartitsisullu oqarasuaatikkut ilisimatinneqarput. Ole Reimeri, Aliorpia. Ajugaasut 10.000 koruuninik akissarsitinneqarput. Nuannaartorujorujorujorput assut. Ilai talitequleralugit nilliallutik. Atuarfimmi atuartut ilinniartitsisullu Kitsissuarsunni eqqakkanik katersuisimanerat ajugaanerannut tunngaviuvoq. Mertertik inerteqqutigisut kiisalu aamma qaansa peralaattuli eqqagatsinni katersuisimapput, ittoqarpumminni iluani Aliorpi peraliittoq. Taamaammat tassani ajugaanerannut taanna tunngaviuvoq. Ulapissimappullu. Katersivugut sissami, sissap assigiinngitsut marluk tunkeerakut, plastikkikkut assigiinngitsorpassuit. Unammisitsinermi eqqakkat qanoq atoqqinneqarsinnaanersut siunnersuutit assigiinngitsut inunnit nassiunneqarput. Assillu oqaluttuartallit Facebookikkut suli qimerloorneqarsinnaapput. Susassareqatigiinnissarlu pingaaruteqarsorineqarpoq. Nuannerpoq aamma Arlaatigut eqqarsarnarpoq aamma iliuuseqaqataatitsinikku meeqqanut eqqagassat maaniinnarmiittut eqqartariaqarigut akisussaaqatigiilluta. Ole Reimerip atuarfiani atuartut Nuummut paasisassarsiorlutik angalanissaminnut aningaasat atussamaarpaat. Uku qilanaartuusiiffigilaarallartigit. Nunatta Isiginnaartitsisarfianit suliaq kingulleq tunissut angalannginnermi tusagassiortunut ualeq manna isiginnaartitsissutigineqarpoq. Isiginnaagassiaq tunissut oqaluttuatitoqqatsinnit isumassarsiaavoq. Qangarsuaq inuit nuannaarneq nalugallarmassuk sulineq, nerineq, sininnerlu kisimi inuuniusimasoq isiginnaagassiami oqaluttuarineqarpoq. Piniartulli inuusuttup nattoralik naapimmagu tamanna allanngorpoq. Oqaluttuatoqaq Knud Rasmussenip Alaskamiitilluni oqaluttuarsiaraa taaguusersimallugulu nuannaarnerup inunnut tunniunneqarnera. Tunissut Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi Qaqortumilu decembarimi isiginnaartitsissutigineqartussaq tigussaanngitsumik tunisinermik ima oqariartuuteqarpoq. Juullilernerata nalaani aamma takutittaqattaajorniaratsigu, oqariartuutaa assut nuannarigatsigu. Una tunissut, tassa tunissutaagami anersaakkut tunisikkatta. Nattorallup arnaata, anaanatoqarsuata inuit ilinniartippai qanoq ilillutik inuunertik qiimanermik nuannaarnermik imaqartissaneraat. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassatut takusinnaasagut. Aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta uteqqissaagut. Isiginnaartitsisulli naggasiutigeqqaalaariartigit, unnussiorluassamaarisi. Eqqaannginnga taamani apuukkama. Tikikkama. Silaannarik. Seqinnarik. Aperusaartormiuna. Sila. Tupinnangaarluni. Anersaammissimaarluni. Eqqissinangaarluni. Hamma. Hamma.